Azul fell-awen. Anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024. S tezmert imekli-nwen, ssarameɣ di tezmert yelhan i tellim. Ass-a ihi ma yebɣa Rebbi ad nexdem yiwet n tesleḍt n yiwet n tefyirt. Tafyirt, ttwali-ten di taggara n ddurt. Ad nebdu ihi s wawal amenzu. Ttwali-ten. Ttwali-ten d amyag yefti ɣer wurmir ussid, ɣer wudem nettat. Ta d amatar udmawan d asilaw. Ttwali d afeggag d aseɣru umyig. Ten. Ten d amqim awṣil. I wakken ad nekkes tawuri n umqim awṣil ten, ad neɛreḍ i wakken ad t-nbeddel s wawal deg tefyirt. Ad d-nini amedya, ttwali inelmaden di taggara n ddurt. D ayen nbeddel amqim awṣil ten s wawal inelmaden. D acu i tettwali? Tettwali inelmaden. Inelmaden yusa-d srid deffir n wemyag tettwali. Syin akkin, inelmaden atan deg waddad ilelli. Ihi, ma nɛad nexdem tawuri n yinelmaden dayi, ad d-nini d akken d asemmad usrid. Ihi, amqim awṣil ten d asemmad usrid. Di d tanzeɣt, taggara d isem unti, asuf, addad ilelli, d asemmad s tenzeɣt acku yusa-d deffir n tenzeɣt di. Ad nuɣal ɣer na, na d tanzeɣt, ddurt. Ddurt d isem amalay, asuf, addad ilelli, tawuri-ines d asemmad n yisem. Ayɣer i d asemmad n yisem? Acku yusa-d deffir n tenzeɣt na, syin akkin atan deg waddad ilelli. Ihi, d tayi i d tasleḍt n tefyirt ttwali-ten di taggara n ddurt. Ssarameɣ tegzim-d akken iwata, ur tettut ara ad tezzuzrem akked yimeddukal-nwen, i wakken ad d-sfayden ula d nutni, sya ɣer yiniẓri i d-iteddun. Ssarameɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan di tudert. Tanemmirt.